Dito rin natin ipinamahagi ang mga sweldo para sa mahigit 100,000 benepisyaryo at nagtatrabaho sa ilalim ng dilip at tupad ng DOLE. Iti kalikagom ni President Bongbong Marcos Jr. ang matulungan ken may kantemporaryo apang gadan dagiti nakukurapay na awanan ti trabaho ken dagiti mangmangged iti informal as sektor agtultuloy ti tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers wenno tupad program ti DOLE. Dati a bus driver ni Danilo ken iti agdama ti sari-sari store na laeng iti gareta pidigan ti pamastrekan na. Istorya na siya aten no adamaganan siya na adwagasot iti may sa aldaw ken no adaman agkurang pay nang runa addan iti kolehiyo ti anak na pag siyaatan na adda ti inaunaan nga anak na akatulungan na. Karaman isuna kadagiti nasurok innem agasot at tupad workers iti ili ti pidigan ken nagpaot ti panagtrabaho da iti 10 nga aldaw. Siyempre ma'am ragsakan kami ma'am. Alang amot. Siyempre nagdakkel nga tulong para kanyami dito ma'am. Ma'am dakkel unay nga banag ma'am para kada kami nga haan unay nga dakahan nga dakkel ya pag isu lang nga kasangkasapulan mi. Siyempre no kas pangaregan makakuha kami doon. Daway gatang mi bagas mi, gatang mi pa. Tapos rin dagyan anak ko nga basatan. Ngem no maikanda ti gundaway, kidaw na ti pangbayagan a pagkakitaan da. Ma'am kanya mo no para kanya lang ma'am long life nga work. Sila ko man livelihood dapat na ma'am. Lagi tayo livelihood tayo ma'am, mabali mo nga lagi tayo mahag or chicken, lagi tayo ma'am. Galaga ti may baboy, galaga ti manok or lagi ma'am. Or lagi tayo ma'am mabalin nga pagkakitaan ti panginaldaw. Kabalin pa imot, dagi tayo kasla ko co-op ti tupad, grocery, kasla kasi ko mamot ma'am, tadamot ti paginkaman ti ganan, para kada kami. Tada kami ma'am, hamo na kay-stable dagi kami. Nawan ti umay gumatang, umot ti kita mi. Kabayatan na, agtutuloy ti panakaited ti 2,000 cash assistance kadagiti uplift program beneficiaries. Programa dayto ni President Bongbong Marcos babaen iti DSWD gubay iti epekto ti inflation rate ken presyo ti gasolina. 429 beneficiaries manipod iti ili ti pidigan San Quintin ken langiden iti mawat itangal daw iti pidigan Plaza Covered Court. Iti edad na a 68 panagbarakbag ti pamasterkan ni Demetrio sipod nagserdengen ti panag-alawagi. Narigat mo tamam ng kapilitan na tata, awan mo di pangalan sa body. Ngayon, depende karpentero ma'am, depende mo diyada nga, maalang, maawat. Ay lumakay mo din ma'am tao, kinasa pa, hamag ka continuous ti maawat na trabaho. Mamindwa, when mamintalo ang mapanagkalap ti makadomingo, para sida, ken para lako na. Ken nayon para ti abastuda, ti 3,000 pesos a pensyon na iti quarterly manipod DSWD. Ibilang na adakilen at tulong para iti nayon nga abastuda, ti 2,000 pesos manipod iti uplift program. Nakilmat may tulong naman, igatang ti kasapulan ti kusina, daduma pa ay, rekado, bagas kas kada kwa ma'am, may masida, may kuryente, ganun. Kas iti kick-off, cash ang maawat dagiti benepisyaryo ti damo nga awaten da ken electronic cash transfer ton iti sumarsaruno a bulan. Agpaot ti panakaited ti uplift program cash assistance kadagiti na duma-duma nga ili agingga intun aldaw ti Sabado. Jessica Boreta, Balitang Solid North.